Sakantikon rimchaksoa ia oe channel-ona. Ripengrang, da·alde anga ia Kharkutta-ni minister demona re·baaha. Maina da·al ia December-ni 28 tariko free health camp ong·enga. Jongmitan free check-up ong·engamo. Iano dingtang dingtang dakgipa doctor-rang re·bagen. Jeki wagamni, bigilni, aro una agreba ENT, aro general doctor-rang sokbagen. Aro ia free health check-up-kon Kharkutta constituency-ni MLA Sir Rupert Momin ong·atilenga. Aro da·o chinga inona seng·gnang sokbaaha, angni janggilchi nikatengamo biaprangkode. Manderang dongkuja, chinga video ka·na inemna seng·gnang re·baemna, seng·gnang dugajokmo, manderangan dongkuja. A·bachengade pringni 9 bajioni aganenga. Indiba chinga inona 9 bajina skangan sokbaemingna da·o aratpile roe dongengjok. Dakemna a·bachenggipa video-ko da·o ino tarienga. Da·o an·ching maimai dakgiparangko ino check-up ka·a aro maimai dakgipa doctor-rang re·bara uarangko an·ching niangna. Samrangko on·ama on·jama niangnamo. Da·o dopet ino ambulance bolsa sokbaaha. Una agre camp-rangkode tarie donmanaha da·o. Doctor-rangba sakbri sakbongrang re·bagen inemna aganenga. Haida bang·naba donga. Angasa idea gita aganatengamo. Da·o program-rang a·bachengna am·engaha. Da·o ia angni mikkango Kharkutta constituency-ni MLA Sir Rupert Momin ong·a. Jean ia free health camp-ko Meghalaya-ni Chief Minister Pa Conrad Sangmani dakdilanichi iako organize ka·enga. Bia an·chingna da·o iani bidingo kan·dike agan talatanggen. Mitela, ia Kharkutta constituency-o iako skanggipa ong·atchengenga. Iani idea-ra aro concept-ara beben da·alo an·chingo hospital-rang donga, sub center-rang donga, community health center-rangba donga. Nike ong·genchim ong·omangba, badiaba songrangode, badiaba songni manderangde re·bana man·ja, rama chel·anigimin ba dingtang dingtang problem-o re·bana man·rongja. Unigimin chinga iako Honorable Chief Minister Shri C.K. Sangma baksaba discuss ka·aha. Ia outreach program-ko mobile clinic ong·atna man·genchim ong·a ong·ode, an·chingo effective ong·e, an·chingna namgipa songni nokni manderangna ong·gen. Uko chanchieming da·alo iako a·bachengata, ian demo basis-o dakatenga. Da·alo chinga medical team-rangko Guwahati ba Shillong-ni team-rangko okamataha. Aro iako ia Meghalaya government baksa bakrime aro district-ni health officer-rang baksa bakrime iarangko ong·atenga. Ian skanggipa Kharkutta ong·atchengenga aro manderangni respond da·o nama. Mijalo chinga sordar sakantina uiataha aro chinga announce-ba ka·aha, manderang re·bachina aro ianagipa namgipa facility-rangko ra·echina ine ia camp-ko ong·ata. Maina an·chingo bang·a sabisirang gnang, population jelangani kri, da·alo songo noko donggipa pilak ma·gipa pagiparang aro jonggipa nogiparang dingtang dingtang sabisirangko man·enga. Ia sabisirangko sana bananiko dakna gita beben saobasa man·a, saobade man·ja. Unigimin chingni concept-ara aro idea-ra kangal cholgrirangba namgipa facility-rangko, medical health check-up-rangko ra·e aro samrangko ra·e an·tangtangko sana bananiko dakchina ine ia camp-ko ong·atenga. Iako chinga mikkangchi da·o process-rangko ka·enga, state government-ni gita man·genchim ong·a ong·ode, state gimikna ianagipa mobile clinic-rangko dakna gita chinga chanchienga. Constituency ge·sao ge·sa mobile clinic-ko dakate, jerangan chel·a chel·a songrangni manderang ong·achim uarangna songona nokona re·angeming indakgipa sana bananirangko dakna gita chinga chanchienga. Aro manderangna uiatna sikenga. Maina an·ching sabisiko man·jokode namjaoa ine chanchia. Indiba da·ororoni medical science-rang dingtang dingtang samrangko sana bananirangko dakna gita dingtang dingtang samrangko da·o discover ka·enga aro uarangchi an·chingni dingtang dingtang sabisirangkoba sana gita man·enga. Unigimin an·chingni manderangna awareness-koba on·jole aro sabisirang jegita sabisi ong·genchim ong·oba chana baneniko dakna man·a ingiparangko an·chingna songni nokni manderangna uiatna iarangko dakenga. Iako dakanichi anga chanchia songni nokni manderang namen respond nama aro re·batokenga, check-up-rangko ka·tokenga. Skin disease, gimin mikronni, nachkolni aro ia dingtang dingtang sabisirangko da·alo check-up ka·enga. Iano district-ni doctor-rangba donga aro Kharkutta-ni doctor-rangba donga aro an·chingni Chief Minister-ni direction-o aro an·chingni medical team-ni direction-o iarangko Kharkuttao skanggipa ong·atenga. Uni gimin sakantikon anga okamataha aro da·alo re·baaha. Salgimikan iako dakgen aro knalo dongkuenga ong·ode, manderang respond nama ong·ode, knalonaba Kharkuttaona ra·dogen aro knal chinga chanchiengachim a·dokgre area-oba apsan dakgipa camp-ko ong·atnaniming. Indiba mande bang·genchim ong·a ong·ode, chinga salrangkoba ra·doeming bang·bate, nambate check-up-rangko dakangna chanchienga. Uni gimin sakantina ia namgipa cholrangko on·na man·ani gimin aro an·chingni Chief Minister-ni mingiparangko, idea-rangko bokote tarie direction-ko on·ani gimin, chingni Chief Minister-ko, Health Department-ko, Health Minister-ko mitela. Aro sakanti doctor-rangkoba mitelenga. Aro sakanti check-up ka·na re·bagiparangkoba mitelenga. Iako chinga mikkangchiba dakangkugen. Mitelbea sir, nang·ni iani gimin talatanina aro beben ian bang·a manderangna dakchakbeani ong·gen. Maina da·o gita nibo, bang·a manderang da·o ino re·bae biming tangtangko sena riting dakenga. Aro iano dingtang dingtang neng·nikanirangko chagronge dongenggipa mikronni, nachilni aro nagreba wagamni, ua dakgipa sako man·giparang re·baemna da·o ino an·tangtangni bimingko sena riting dake dongenga. Iade ian doctor-rangni chamber ba doctor-rangni room ong·gende. Anga angni songko noko tuberculosis sabisi uniko naljokatna sika. TB grigipa a·dokko ong·atna pilakan bakrimbabo 2025. Gusua, walo ding·ol ong·a, cha·na pijani, be·en jrea komia, attamo be·en ding·simesani, gusuo an·chi ong·a, be·eno gron ong·kata, iarangan TB sani chinrang ong·a. Da·o iano chongipa, kan·dikgipa program-ko ong·atna am·engaha. Manderangba aditan sokbaha. Da·o iachi asongtokengaha. Indiba da·o ka·sine ka·sine a·bachengroro manderang sokbaroro dakaignok. 9 bajioni a·bachenga ia program-de. Da·o doctor-rangba sakgni sokbaha, nurse-rangba sokbaha, aro ianon da·o program-ko a·bachenggenok. Da·o iano ma·gipa pagiparang, atchu ambi dakgiparang registration ka·engaha. Ian biming sechakram biap ong·a. Degimingna da·o iano KG toenga. Ia ambian skanggipa biming sechengaha. Da·o iano adita bang·a manderang riting dakemna an·tangtangni bimingko sena sengtokenga. Da·o iano biming sena riting dakgiparangoni atchu saksako anga sing·na skana. Atchu, nang·ni songara banoni? Da·o ang jikaba ra·gipade Kharkuttaoni. Deba song atchira manchode A·samnisa. Oh. Na·ara da·o inona mai saaniko man·e check up ka·na re·baskara? Anga ia somoio knani aro okamani gita angni mikrongrangchi ong·ja nikanirang. Aro miksaba walgittam, salgittam salbri ong·pilenga angni gitok onchisa saenga. Iarangni giminsa aro be·enni neng·arang bang·a. Oh. Uasan. Oh. De, mitelbea atchu nang·ni agananina. Ambi na·ara banoni? Kharkutta, Lower Kharkutta. Lower Kharkuttaoni. Mai saako check up ka·na re·baska na·a inona? Angara ia skin disease. Skin. Bigilni gimin mo? Hoe. Ka·kitanirang. Hoe. De, mitelbea. Da·o ino free man·engani gimin nambejok mo. Ia stadium kosakoni nionatenga da·o. Biming segiparangde busy ong·enga. Aro iachi biming seahon baita jria uko toenga. Uni ja·manode badia doctor-chi re·angna nanga, uchi watatenga. Ua ambulance-ode mikron check-up-an baksana samrangkoba on·enga. Aro iachi dingtang dingtang facility-rangko on·a. Da·o ino check up a·bachengenga. Doctor-rang ino asongjok. Aro ino donga chamber ge·sa doctor-ni. Nagri chide mikronni ong·enga ne. O chide mikronni ong·enga. Eye check up ino see donenga. Da·ode mikron check up ka·na mangmang nanggiparangde ino biming sena nangjahana, joljol iachi re·angemingna check up ka·na man·aigenok. Da·ode ripengrang anga ia video-ko inon dontongna am·engaha. Maina check up ka·giparangde ka·kuaigen, re·bagiparangba re·ba daproro kuaigen. Indiba da·oba iachini atbomo mande bang·kuenga. Da·o salpaksa ong·angengaha. Aro re·bagiparangba re·ba kuenga. Uni gimin anga video ka·akode inon dontongna am·engaha. Jemangan check up man·ahachim uamangde ia ambulance ki·sangoniko sam on·ako ra·chakenga. Ianon samrangkoba on·a aditakode uchi check up ka·anirangde donga. Unbaksana ino BP niani aro Ayushman card-rangkoba inon tarijolna man·a. ID ra·bagiparangde. Unagre uchi family plan service dingtang department-ba dongkuenga. De, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Ia biapona da·al re·baemingna iako mesokatna man·ani gimin bilongen kusi ong·beaha aro jemangan sepang jolnirangchim uamangde knal December-ni 29 tariko a·dokgreona ong·atgipaonaba re·angna man·gen aro mande bang·a ong·ode ia biapoban knalona ra·dodapna inemna chanchianirang dongenga. De, sakantikon mitela, ge·gipin video-o niangskaenha.